kai hau ti ma. Siang le lo. Pa hi ka hi ngakchia tete le anu an nu le Bawipa kan hmuh tik hna hin kan i lawm i Bawipa na min kan in thangṭhat. Bawipa nangmah nih thluachuah na pekmi hna Bawipa fale tete hi Bawipa ṭha tein a zohkhenh khotu le dam tein a paw cawi i na sin a phanhpi khotu nu le pa siter cio ko hna ti zongah tuzing caan han sa thla kan cam i Bawipa le nih kan in thangṭhat ko. Bawipa nih hin Christmas ni a si bantukin ihkhun cung tein lunglawm thanuam tein Bawipa na thiang. Nan nei ti lawng ti zong si ca. Nan ni tel khua. Kan nih hi khuathar kan si. Khuathar. Ya. Khuathar hmun thum lawng kan hmu hna. Eh, tang cam ta lai maw? Kan nih hi ngandamnak lei rianṭuannak phu si. A hi kan pastor pa rak ton nan hmu ko lai. Maw? Eh, samani ni te na pura ni te le nin chun ah hin Christmas ni ah ngakchia tete hmunkhat te ah Bawi Jesuh Khrih nih ngandamnak laksawng kan phormi kha i lunglawmhnak laksawng te he thlacamnak he nan sinah kan rak si. Zanlei zongah Christmas zanriah kan rak chanh te hna lai i lunglawm te nan ei nan kan ei piak ding nan kan cohlan piak ding zong kan duh i America lei in hi Cungcung nu kan timi kan farnu zong nih a kan telpi khawh ve i Ngandamnak lei rianṭuannak ah thazaang chuah lengmang mi hna sin cungah tampi kan i lawm ti kha van chim kan duhmi si le Bawipa Jesuh Khrih sinah lawmhnak bia chim pah damnak ca camnak kha sizung kan pastor Siar Abu nih a van kan ngeih piak ta lai maw? Si lai. Kan i lawm ka Bawipa. Pa si ti. Pa si khi ka diam mi khi nu. Man dok tang man hian zum si tang. Oh. Cun hi kan pastor pa nan thei ko lai. Siama nu zong maw hiat to kha. Christmas daihnak hmangamnak nan lunglennak vialte kha Pathian nih an lakpiak nak hna hnga. Kannih cu vanmi bantuk zong kan si lo nain Pathian nih a thlarau in umpinak hna ngeihchunhnak kan si ve. Cun Christmas nih hnangamnak daihnak in pe hram hna seh law le tuchun ah hin Jesuh Khrih nih laksawng tete a pek ve hna le cucu kanmah hmang in kan rak in put ve hna i tuzan ni zongah Christmas zanriah kan van in kan piak ṭhiamṭhiam hna lai i lunglawm tein kan khua kan i zuam hna lai mu. Cun a pa zong cu ngaihthiam awk a tlak lo nain Christmas ahcun Pathian nih a ngaihthiam khawh nakhnga thla zong campiak ve awk. Kan ngaihchiat ning a fak ko. Anmah chung lawng si lo, Bungkhua nih siseh, Zahnak tlang nih siseh, Khrihfabu hna nih seh, ningzahnak he ngaihchiatnak he a phunphun in i cawn Bawipa kan thinlung ah an um ko. Sihmanhsehlaw Bawipa kan Pathian cu tluk in a sualmi vawlei hmanh cu nang nih cun hlawt na siang lo i Bawipa chiatsernak tangah um zungzal ding na sian lo caah na hi oxygen te hna nih bawl a tawlreltu mu kan ti lai. Amah hna nih cun sizung lei rianṭuannak ah hi kan pa tlawmpal zong in um tawn ko lai. Tuzing hi thlacamnak he nan sinah kan rak rawtnak si. Christmas nih a rak putmi daihnak, damnak, thluachuah vanlungnak kha an pek hna hna. Naute Jesuh Khrih zong nih laksawng he tein chuah hna le cute cu kannih nih kan rak in ken hna le tuzaan lei zong. A kan dawt biktu kan Pathian Bawipa, na min kan in thangṭhat. Bawipa na hlathiang Bawipa an rak pawhmi ahcun vawlei lawm tuah Jesuh a ṭum tiah Bawipa. Bawipa nangmah sunpar lianngannak an tinconak caah nang nih thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan in nawl. Kan i lawm na Fapa Bawi Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Khan Pathian na kan dawt tuk ti kha kan philh lai lo maw? Ihkhun cung te zong in naute Jesuh Khrih kha don khawh si ve. Nanmah caah hin vawleicung mi tampi nih thla in campi hna. nan damnak ding caah an damnak ding caah Jesuh Khrih ratnak ka si i zei bantuk caan zongah Bawipa nih a kan umpi ti kha philh lo tein Christmas kha kan dong ti hna lai mu. Naute Jesuh Khrih nih laksawng a van in pekmi hna kha kan mi hna hmang in ni ni ah hin Hakha ummi lawng kan si lo, khi America ummi kan farnu tiang a ra ve i hi ngandamnak le rianṭuannak a kan bawm zungzaltu hna an si i anmah he nan sinah thla kan cam zing a si. Cucaah cun kan Baibal caah zeitindah kan hmuh ti ahcun nihin i nan sin kan ratnak hi thawngṭha hi a si. Cu thawngṭha cu mi vialte nih khamhnak an hmuhnak hnga ding caah thawngṭha a si tiah vanmi hna nih Luka thawngṭha dal nih a hme pahra chungah an kan cawnpiakmi te kha nannih nan innchungkhar chung nan pumpak chung zongah nan hman khawhnak ding ah kan in duhpimi hna a si. Hi zanlei zongah Christmas zanriah kan van hlut hna lai. Ei khawng tawk paoh nih ei khawng an i zuam lai. Cun mizaw cong zong nih lunglawm tein ei piak khawh kha nan kan zuam lai. Cucu Khrih nih a kan dawtnak kha khuazeika kan umnak hmun poah ah kan langhter dingmi si ti kha tawite van chim ta kan duh hna i kan pastor pa hika sizung in kan pastor pa nih thla an campiak ta hna lai mu thla cam hna seh. Van in dawtnak he nifa te kan nunnak ah lam a kan hruai i a kan zohkhenh zungzaltu a nungmi Pathian kan in biakmi Bawipa. Christmas laksawng te Pathian thluachuah in pe seh kan kon. Nitali na ti ve pa he nih zei bantuk si hmanh ah Bawipa nih a kan dawt i sizung hna a kan pek sibawi te sayama te hna kha lamkaltu bantuk in Bawipa nih a kan chiahpiakmi hna an si i damnak zong Pathian nih zaangfah hna seh a rauh hlan ah hmu nan hmu lai tiah kan zum i kannih zong nih ni thaizing ah Christmas nih a rak kenmi thawngṭha hnangamnak daihnak le naute Jesuh Khrih nih Kan rel lai. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha hi a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan humtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Cun hihi nan ca i hmelchunhnak cu a si lai. Ngakchia ti tok. Bawipa hi na dawt tuk i na fanu na fapa hna hi an fahnak cio nangmah nih na hngalhmi hna an si. Na thisen in na tlanhmi hna an si. Bawipa kan Pathian Jesuh Khrih nih Thiang Thlarau nih a kan umpi ko ti kha Christmas zingka zongah an nih hnangamnak ah an hman khawh ve nak lai von bawm hna law naute Jesuh Khrih nih na fale kan nih hmang in Bawipa Happy Christmas song in chuahmi hna seh. ကြာပြီလားခါရောက်တာအာငယ်နေနော် Nihin cu May 15 pa i kan um cang lai hi. Camrilmal camrilmal. Hi bantuk cu tlawmpal te van i din khawh lio ahcun nan dam ko lai. Naute Jesuh Khrih nih ngandamnak an phorhmi hna kan phorhmi hna a si. Atu ah amah aiawh in laksawng hmete kan rak in put hna i thlacamnak he Cun tuzan zongah zanriah vai Christmas zanriah nan mai kan hmang ṭi hna lai. Cu lunglawm tein hman khawh kan i zuam hna lai mu. Mizu cong pawl zong kan rawi len hna kai kan hmang ṭi hna lai aw. Cucu a si i tu ah kan pastor pa nih thla a kan campiak lai i cuticun Bawi Jesuh Khrih naute Jesuh Khrih nih laksawng an pekmi tete hna kha kan van in phawt te hna lai mu. Thla kan camṭi hna lai khah. Bawipa tu lunglaw te an thah bantukin nang na rak pimi Bawipa daihnak ngamnak lawmhnak hna zong hi kan phan vialte an cung zongah a thar in tung hram ko seh ti an caah hin sin a thla kan cam. Bawipa kan hmun kan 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 chim khawh leng tiangin Bawipa an herhmi a hngal dihtu hna Bawipa nangmah na si bantukin Bawipa an herh ning bantukin Bawipa nang nih thluachuahnak in pe hram ko hna. Hi bia vialte tlin khawhnak le kannih nih bochan ding dang ahohmanh kan ngei lo. Misual vialte a kan tlenhtu thihnak in a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat te lawng bochan in sin a thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Khoi cu nang na ma phak lo zong na thlarau khoi ah sa peng ko le. Oh, hi wai kukuna pa si wai tha pin sai sai si a pa si tu cu he a thu kho i kan hna ngam zing ka Ani khi te ani zong si le. Ani zong ka zong si. A cawngtu in ve ma. A cawngtu in si. Ani ka kuat si. Ani kuat si le. Khoi ka khua, khoi ka khua. Damnak ṭhawnnak a hmuh khawh nakhnga a caah hin na sinah thla kan campiak. Bawipa he kan si le ai tete a hmannak cungah siseh, Bawipa sibawi te nih an hramh an bunnak cung zongah Bawipa nang hmun in thluachuahnak in pe hram ko law a taksa a pumsa a dam lonak vialte cung zong in damnak ṭhawnnak a pe khotu si le ai an can khawh nakhnga le a taksa a chanbaunak vialte cung zongah a rultu siseh an can khawh nakhnga si le ai tete a hmannak cungah siseh. Zeikhua? Tlangpi. Tlangpi. Ka thlen um. Tlangpi nan hong. An din ei mi vialte si le ai vialte hi Bawipa nangmah thluachuahnak na pek mi si. Lunglawm thanuam tein ihphah tong mi zual in inn ah ṭhin ko mi na fale siter hram ko na tiah tuzing caan an ca thla kan cam men nunnak na sinah kan rak ap ko. Bawipa na bia thiang in kan hmuhmi cu Khrih nih a pum hrimhrim kan sualnak vailamtahnak kalpi cucaah sualnak kan thi cang dinnak kan nung cang a hmaan kan dam cang tiah a si bantukin an ihkhun cungin nangmah cu lunglawm thanuam tein an in cohlan i nangmah he Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Christmas laksawng in chuahmi hna si Christmas laksawng te nin chuahmi hna si. Ka khin thu ki ni i na ka. Zing caan kan nih hi kara mi hi um lai lunglawm thanuam te Christmas zan rian an ei cio nak lai zong kha tu thawng in than cia hna. Keimah kha a ka bochan i a ka hngatchanmi cu thluachuahnak ka pek lai. Amah cu tikam phunmi thingkung bantuk, tiva kam i hram a zaangmi bantuk a si. Vaupi nih a chuah tikah ṭih awk zeihmanh a ngei lo. A hnah cu hring dildel in an um zungzal ko. Khuakhen kum a tlun tikah a zei a poi lo i a thei zong. Bawipa min kan hrial khawhmi a si lo. Bawipa, nang nih kan zaangfah hram ko hna law, damnak ṭhawnnak tlamtling taktak hna zong Bawipa nangmah sin Bawipa in hmuh khawh nakhnga. Christmas laksawng an rak in kuat hi ramdang i. Sizung chanh ding rawl an ser cuahmah lio si ko hih. Ma kan kau tuk lai ma lai hin. Nungak pawng rumro khan i cu hlah maw patung pawl kha. An lang ve ko lo ma.